Today, get out of excuses. Get out of excuses. Karua ase yendoki ewitamero ogatera waterwa iga niwo watewanga asengencho Nyasaye atwanchete tegima weika akarua omwana oyo mumaima agatokwera so musalaba. Now therefore we have no excuse because Jesus Christ died at the cross, and all of us we were given the gift by him, and this gift is eternal life. John 3:17-18. Read quickly. Mwasoma mwesi na ayesome ruge yobwate quickly. Aha. Wa. Yanganya asekuruye. Echimubwate ntayibale osinyebuko. Ina kinya sae tatometo omwana oye asense na kinya sae tatometo omwana oye asense agambiense ara kanyeka yukabeti milika emuma ngakirada kurupili ne na yumo kumoroka kemunto watabu kesato Rusia ina kinya sae tatomete omwana oye asense arambiense korendense eto ligunere onye ni mwewa kangi mwatewa atebanga. God did not send his son to condemn the world, but through Jesus Christ who died at the cross, humanity, all of us, to be saved. Na ewe karansko mugutano kira yeko na kuoga igawa na tendo tibaka bakuoga babiri kanyeka ngakiatewa Nyasaye tatometi Yesu acha senseye erinde acha kugambiense niga tomete Yesu erinde achiche ngasoko bakwaye asoko basomo bimobo asoko basenseye tuensi totoleke wetrasi Yesu. Bono ntegere ndobwate bitamero Yesu na kuete ndoma itenga igoronero Yesu na iteta manyinga asomo salaba. Now then again we have excuses. Why do we have excuses? Kitabu kia Warumi 1 verse 19 and 20. We should not live by excuses. Aha. Bono ayara nyare komanywa igoro yangu. Kaba moyo igoro yangu. Ya Nyasaye. Ya aoro kiwe ase bakorete makia bana ba Nyasaye. Bale aya Nyasaye. Aoro kiwe amangana Nyasaye. Aoro kiwe asobo tongi amangana Nyasaye. Aoro kiwe asokola moyo amangana Nyasaye. Aoro kiwe wete asobo kwa Yesu amangana Nyasaye. Aoro kiwe ase okukwa Yesu amangana Nyasaye. Aoro kiwe wete asokola kwa moyo mangana Nyasaye. Aoro kiwe aha kiagara Nyasaye na waoro kiretie akaoro kichingende chiaye kitarikorrekana engente yayo kubwakwaye wakare na lili kare na kare nobo Nyasaye bwaye bomanyekana ko rwasobotongwa wense ase binto atongete aseigo bali kamwe aseigo enjiri
ye goike kwa onye ne tiri yo gotora waka nakala lele dio tua wate ke pisio le registration ile katuwa onye koro monto omwanje nele registration ile katuwa tinge to wati gento ogotamera atebanga asayo. They have no excuse. Oye ni bukweta arenge rekordego. Oye no gotero gotarenge rekoro. Onye okogena matanga, ogotia matanga, omorandi ubwate njiri, otebanga kinyasaye ayagitegendo ki. Yani gento nkeyora tame. Ngancho maete tini koigua, jiti maete ko soma buku. Igua ateba gento nkeyora tame. Onye watanganje na chine sukuru koigura bangana batanganje emori ya riete gendoki omwana naro muge omwana naro kore university. You have no excuse at all. Onye ne sukuru ta chiete bacha bakarete yende ko kumbali kumba ya bantu baremo abantu abahotu onye nkwari ko nyara nao waterunga ikaiga pili kaiga siri kaiga ono gento nkinyo ora tamera musacha ora telema nje mwane abantu twese twari konywa gento nkinyo omwana ro otera atebanga ntubu ati gento kinyo wati ora tamera ngwa kuigwa ngana nyasaye. Unaona excuse ya kera raria ya sai kago tongo monto ekara mutonga akamubeka asomo ngono hedeni yona asomo ne mwanso imere 15 ekara mubeka aria akamutebinga matudo sipi ala somo ngono gatigati nonya arekoria otatigeria raria yagati ni tukora arie okunokartana ki nokwe saitani agacha agateba magoku ngobartinga ki ekere nyasa kanete inemo ndorina ariete gostariete bali mwa somye kuna ariete ekeraria nyasa gocha linani na baigeri nimo nyasa ekagocha kora otomo ndori osembu yare kagota na chinsa cha morogowa oko moboli Adam, where are you? Adam tekwera nile kinya sa mobolia nyasa ko moboli Adam ngayore Adam moja akoera seni tobiae ngani onaigwa nyasa moboli ngul ngaki kwa ni oruechi aba jogi maete babu je tara ko boli ngaki aba jogi mbale ngabali ora matanga to ko moto ko uli mago chaka na aba kwani samaria tamata na kanga na watu acha abange kuruka lakini nani ndo tigeta matango tara boli kera muaruka bale ko muaruka amatanga muatigo muko aba to ko bano kanga na watu acha abange na nani tuatigira aya ka kola tigi ena tigire ma ko mo ko ni tara boli nyo ko mo ko kwet ma ko ra mutideka mbale ngamuri na excuse nyasa kumuri Adam ne ngayore Adam chakanga ena igwiri ogiriao na kolanga ki ne bisa nyasa kamanya okomobori Adam nkwalire o chakanga taiba taiba na alire akia wate yona amen tamani omekere nyasa ama matonga anyota ameto mokunguyo kanga tinggal ngatia no merende ya kora ya mutura ya samuina ngana abana baenga tora bolu na abana bara aye kwa bolu kunga kia kora yatia ebitamero asomo gimoro niyo bikora abantu wotia sogo sira borua sogo toreka abantu batantana inga kinya sawa tebabona mbabuati gento bakora ngaki Ejiri yako tubaka kesona kiao yakwa nubaka kesona omuntu okubuo ejiri yakwa nuo kora setu bali ejiri yakwa nuo ayine kesona kiao yabe kuo walotubu ati musacha ndora kolema ora tame kitabu kia Exodus
Kitabu cha Exodus. Nakangara wala ache crusade lakini omwana wali alitomu. Ile gana teba Exodus 5:17-18 up to 21. Kangara wala Mkristo lakini bona Farao akabairaneria inu n'aboro mono nakigakogera mogotebanga tori bagatogende tobwera omonene ekimwanso inu n'aboro mono nakigakogera igo agotebanga egento bekogera bagosabariba bagende inki obuo ebarengo boro matoeriba torakora maki toragenda ira nagochia ase emeremo yaino iyana niakobatenga bono ase engento bono motagete gwetera excuse ng'ankogenda more to give the sacrifice because obaro ogendo ki karantegerera abaisiraeli nonya barenge emeremo emekono mbatagete kuruo lakini ekere yale koba isia mani pawa yale kobe kuo ni wale kora leta ruchimboba ekere igo chimboba tadi bono chaja ni chaja giti chimboba chaja giti kale wale kora leta ruchimboba chao siwa sama tabori yakobe kuo anda matabori bale guaka tadi aya guakwa lero sita eli kasi ni eli tabori yale guakwa eli yale koba 20 cubic isamoyenga Jones omuntu atakunyara kubugulia ande niwe yarenga omuntu kagotiringe esike kotenango bandi kuno goterena ekeboko ngere kiaro sirie na atari ekeboko getikaine ekeboko kiarwate chiukiwome chinwani kuno goterena ekeboko kiakwewese kiarusa nigedu kwarenga ekeboko ngwanora ekurusie nyama yakuna Waduh orang, tu ikuwo, amata bonesi kumutiringa, omongo mutambe. Anda tabanga, farao tabanga, amata boniari, taiko balipist. Na mbeli bale kuwaka, taiko karama, taiko na chua, weka mwaka ekele mokiri. Tabanga, abakongbari, makibari, aboro barenge, timo kamukundu. Kolende weka mokono mubarwa mataboli oliolia mochikire bakora abatenere b'Abaisiraeli bakaranga basoira aso bakomu ekiagara batebete wenga oika moikiranie kirali tuko mubaro oliolia bwa mataboli ekali ye elibu njakora kende busi muyo garastesa Isa tengo ya kwaera busa. Igual Kristo bangote. Ingaba asigete aba muno bakuno kogendi kinyange bakabare tagetia sitole. Bakabare tagetia sitole. Tokane ko batabina etete ne ya mwabagendo. Obwali oye aba isibamere epigi enyange kareta bakabagaswa rochimbe. Kugitanya abaitete eka yaje kabakanyake. Ekabakanye ko batabina se kanisere oramaki. Wabuli kanyika. Wabuli. Basagiri. Ngombe kia kwani. Para kanyika. Karas. Akidwa na Abaisiraeli barenga bakongu sina boro. Barenga bakongu aboro bokongu. Barate bana nono baro. Wa matabori kokora maki. Ko kerewa piriboka lego wekire genda 19 na 20 bale kurwa se Farao bale kurwa se Farao bakanyora Musa na Aroni awo babaganyetence bakabateria omonene
abarigererie na kona chekina omonene abarigererie na kona chekina ekiagera mwato korire koba limisuri base Farao ekiagera mwato korire limusuri ibe nigotioka babe asemu ase Farao na asaba somba bae na Farao na asaba somba bae 20 21 bakabatebya omonene abarigererie na ngaba na chekina ekiagera mwato korire koba limisuri ibe ekiagera mwato korire limusuri ibe asobozibwa Farao n'abakora imirimo bae ntegerero ebitamero n'ebingi birasobogimo mungu abaote wakangana wanache kanisa lakini yanga jabalu kangana wanache kanisa lakini inale wota kanisa kidemaki kona njara abantu babwate bitamero lakini ate abanga yentonkeyo baratamere amangana nyasaye aoro kigwe asebare onye na marua akwanirwe onye ne ntenga akwanirwe onye ne kogwa wakwanirwe ono bitamero ngwe balingaki kiyo mondo tanya ngasangete era nkwa wete yasa nabo tagete getamero kiyo ekera malika wataba omuntu nyasaye ligako kumara batara kale nano korana ki nano woka nane getabu ya Jeremiah sana sikuya tebama kera nkwa wunse okwemoka oworoke nano chakoro geta sirita ya Yesu igoko unko wati getamero monta wataba na abe kanisa na tera ona arenge na arengo mokomu ukaba mokomu mama tena tena bashfaika sana ngani kwa mokomu na tena tabasai yona mokomu kwa kwabo agao there Exodus you Exodus 4 10 and 11 yuwabuna Musa there warigurelingana Yesu romutoria randiari ngana onsi Yesu romutoria kina kile tena kile kwa ole signs of the time Eli Musa akamotebya koranche omonene jetindi omuntu manyete okwana buya nonyankuru kale gosekuru lidia wachagete okwana na inje omusombo tindi omwango bobo okwana na ole memerwana omonene akamwira neria nimwoete mwanya bantu muno nimwomokolete abeli mama gosomotino gosaba okorara gosomouko ine tari ncho omonene ntegerera bo no muri usimati Musa aja kage tukia kwa tegera Musa aja Musa mwenye sawa kwa Musa aenda Farao Farao Waisraeli gatokike ili baba Musa asimamu Musa aja kama nchoma nyete o memoruane makiru na ndio maana tuko ruliwa tange tukua na nchi mchama ngo musomo tima etiko kwa itinike tamero usali tamero Getamero pere se abantu banyasai guseke kana rona ni kuruse ko ingo tigaka takordina ki atia bombe jepe kama kama jepe motte yurani kama pi ora pu morani kama nai ko aliyo ko haka beke gotiane sweta yane uli musunge nelia Tamero na wote ni mutuma bagani ni buate ote balonye kangana bona acha bagani baruna baya kwa simbocha ubona ko kortinaki koyo ate ba Musa bateba omonene no manyete umata bantu bari galago Tamera kangana bona atere kwa lakini jinsa babigiti ebyo mensa ka babigiti kyo mensa ka Orang itu kau kalau kita ada,
mkono unuga efani yako ni maki ama neno motoreka arona wana ndo wate ebitamero basomano montoro omuyibuku otebanga omuntu yo nigarengo muya asogusasina nyasaye otuyi abantu bali babatamaka kanga watu wache crusade lakini nende asemengete tuka ndio tukasoma cyane cyakaluki mwe kuna nyasaye ko boli musa mwobeta abantu bakaba metini mwobeta abantu bakatwara kimime kitekuna mwobeta etukeya imwokoreta abakastoma naye gusinya saye yamalika kwa kitambero kebatike abana bari mu kibugo cya tabara mumenye mbere mutokora rero mutokora neme ko basta tusabira ni kwenda nduri baba kwenda wakala iwa ara igwa mbo dia bachibu ba ko kale me ba ko mama kai kumene me bare mo mai de maraga justice mo mai bit ko ni sa ko ngajara ko ayar ko ene ta na mo gwaten kire kama naona ache kanisa lakini abane bakuwa mwana abana bwate mbako mwegeduke yani mwana mbako basta kama naona aje basta mito chini ya yeye maana makio lakini abana bwate kama naona aje kanisa kino mwanzo mito hiyo karamati taiwa anjala ara gwa ko bakeri urusi tifoto ko bicheke bane kia ngwanja leo saa kande mbo bisiba bisete Gento kiyo atamere abantu batabanga kanga nabona kanisa lakini bikuwa tibwa yasana no mikiro mwini asesi myoyo ate nani gento kero ikume kubuku nagiye kana batabanga ama tukongo cyare ebukuwe yabekirwe asekero mochi nere gutakugambya ba ebukuwe etamero nkeyo Wana mangana afamile watemi. Wana mangana yo moko watemi. Wana mangana yo bobani watemi. Bita melokiyo. Una wana sinale mulisi wakuna te indera wakuna. Mangana yeti meme. Mangana yeti ruga. Oyo tembega anaka kusimole. Ane tange mutwale mutoga. Nganda njige somo. Na njige swai. Ngakorame. Ngabona tuwachakiri wolo yo kukua na chiruga. Yuwana la somo. Ngantire somo. 1 Corinthians 14, 21 and 22. Mwana buwango wasoma kwa buwango ulo yotamane pipi. Asama chiko nigarikire omonene otebire asabantu bemenwa etamanyikane etamanyikane nase ebikoba byemenwa y'abageni ebikoba bigokwana emenwa emegeni ninkwane n'abantu aba noonye nabo mwategerera kwamakirukuya gakimenwa eyo ngedoki nekemanyere iyo tali asaba egenete nao kolende asaba tegenete iwa menwa eyo kwanga sabaratanta tupate menwa eyo ne abantu batabaritiki akimwarenga menwa eyo batabaritiki bategenete emenwa yo kuwuma na baze jona ari ngo PhD yo mako nje ana ari ngo basi do PhD ena ruo bwa na atama emenwa yo ana ngo ka pakti ba jagi ko kwa no tu asai mo kitene ki o durante na watu watakiri mbona tu mo takumu sapara kapa putu ngajaja kene muye ngira sama dua kali
mwategerere buku emenuye taya saba tubege nete korende kemanyeyo aha mukungu liye Kolendo bobadine kemanyereyo korende obobadine kemanyeyo taya saba tege neti korende asabege manye nimwe kwarandu kwatera amen gobo badino bwabadoki abege modalo jote baka yani kuchukua ngo badiga nyubungi si toro keke ilia manasi akora sumwa kwibure keke ini gogolia ndiko ikaso mo bani toro chia kora na no komu na amani ne kiro ko na komu asengento otarago mwegeni asengento otara mano ruwa mama ate banga obani no bagadoki mukirete kujugo jagamata obani no bagadoki mwabe mo haleluya bona teger yendo ngeyo ajuda na yendo ngeyo ta kwale tu obani wa kwani wa una kalengana ya sama no hii ewa mungro ya ba ko mana no ba ko yo so ko ruku mangana susah katanya kunyu rogo kiri rogo joko bolu mwaka na bolu tadi tutu kiri go kira go janati disi mungkin akan ada so kaya ada akali kedua ini kedua anak agreement juga mah pokok agak cicak kata ibu bawa ke rumah itu cuma nenek san. Jeno tengah naros sini asal kuman. Nari keru ke tadi kubuan. Kemudian ince nari kete usai kuman kete kom. Ibu tu ada kerukuan usai berada. Oh kemudian ndero liuk ke dojo dojo kuman nanti. Ndero liuk. Mau ke dia asal ini rumu asing itu ya. Mata nggak terlalu kita, mau dia tengah inggur, kalau mau tahu ni kemungku kiai, yang usia harus aku kemudian nangkuan orang kemungku, mau kuan rok kini tepi, kuan rok kini tepi, kalau ni dua kuan naik, kalau naci, mengenai ini balik mesti kesini sekarang. Akabuko didiga na nane akamutege sime mangatika na buyanje na achiri sime kime aya wachi mege sime pi o chikori mege sime kanyola mache ko kora ngire iyo akire skol maro na ki eto kinela o kora ngina konya mo kungo chiri sime amana no hana hole mege sime nkia lutete Jadi di mana asite mukungu akatanga na nyumba kasia kana nae ka jade ke chikamu mukungu ino kieli ya kiatewa yeto kenyo ora tamera sama ngane ko tole kawakana kale amangana nya sa tuwa yegure asenga kia kotana ki ewuenete iwa na kifalatewa omonene no manyete o maete ni timaete ko kuana o maete memerua na munarore Kalau tebang maene, kalau nabo muegeni, muna kore mane bukuego teba, lakini asenyu omire, esene komwe korte laki. Atu bakuru bitame. Kalau nacha, kalau nabo muegeni buye sabato, muna marikago teba, lakini mbere mongeire, ali asen korte laki. Ali asende. Eno manya sabato na are, aba batlawo teba. Eno manya sabato ne lakini bono yeki ngakiatela amangananya sai amano ilibuya asa abantu bategerete ekitabu kyo mwali mbagwato kemolende muruwa kitabu wegoro na Luka kitabu kya Luka 14:15 to 20 kubuli na yaje oyitaka murusia Luka Kolendo monene akamwiraneria inwe abangainerere
awi iyo ni Luka aye yuka dati ni kwali oyole aye alisi oyo chire ngaji yole tigedebe eke oyo mo asai kansta wa sendagera eke achi kuyaigwa kamotebia nasisenirie oranyare kuri umugati ase oboruoti wangu wanyasa aha Yesa kamotebia omonto yo makore moyego mokeigo noche moyego moyego le mak aha akarangeria abantu abange ekere kyomoyega gatomo musomba akagenda gotebia baria konyora bakone maki barangeriwe incho ekyagera ebintu byonsi byabere ane bagachaka bonsi kuri byoduke oyibweri tangani agateba nagoliro mugondo nindigeti kogenda koraro mugondo iyo ewikira tiwiki chinga kitu abegete mubi kase kanwete konda yaba kali kole mugosi ndara genda ndaro batwa barabe kangara na acha sekurisa akiba barwire bwate kogenda mambi naire na maragoba bitamini bachaka njeni bwato mugondo na ngorete yara genda ndara yara oyone na gosabire orakora ngati oyonda kabora agolire chintangana machoki atano gana rawo semu wete chintangana hivi yeri kijagira magasi chintangana yakire chintangana aha ngogenda ndo chitema na usabironya bere oyonda kabora na nyomira mofei asenenteyo tinkonyara gocha ngogiri kole bobe omosombori agacha karate kera kwa nyukoli kwa nyama kama bia wakole ya baso mukungwa nyometu inkyo tali wetwera 21st omosombori agacha akorokyo moneno ye amanganaya olio monyene nyomba akagoka makiabete akabea agatebia musomboye soka bwango no tigerai gokore giteke mogendeka abante bareganigwo tari tubagote koros etuareganigwo sogo toreka korete gento ngiyo wata gokora airo goitaba amangana anyasaye bunakota baki bunan utiamba bo ubukuma buraru wala tuwe mes mero ya wadiri nalo ko sabe ngana mache no bisi mero ya ro gokora baki owe sawa amangana yuko toreka tugwa tibitamero oya mate bangana goro mugono kakara tiara gena daro mugondone tiara tingene ko sare kachire mate no be kambia koba abadwara tembe bana gendo omwani bangu omwani ko gesomwani osentagwo imo kagenda sigete bisetu ekana ali ko murandi webita tukabe effort tiwiki beralis abantu mbayo wala sabe yamano ikiara wata getikoja abantaba banyina batagete bakolitu na yora arabura tukabe lituma litu alwe tarisi ekure kama kuwata ya magina ali ana magunja akore nsi ibuya echa yiri ba akatonya matawe na gebuti
tiwikire kare chai tuere ne bia ikoira kwato atanga ya buto bago tukutua kana akimwa atokolete ai tuwa kwalete kare nane kurusa dia je ngo chikuo aja bantu atebe mo kolete kero motato ke kurusa ti abako mo kolete bantu bakanu bitamero so bugi baba bantu bagate bitamere vinge ada bamachena twal ko bugo jena wori te chieri yana nyatema mweli mjada na to mo feri na to mo kali akala tigara morki kimiro dara morki aso chiruli kara mabira wa bana nyasa aso no tuwanya sae betamiro ne partinga ki itaba mangana nyasaye unakora maki unaacha amangana ya tokonye ndo basa kutwale betamero oboro tiwa nyasaye waberange abana banyasaye tegerere oboro tiwa nyasaye waberange abataba masama tukoya mwalyo morale bikone morala amarwe na jiche akali okora maki akali kugwena okora nyina kofidie okora minge sidani yenye ja togwena Kita telema ya tahu na muesibia neki sabuni mokorang nya sa orange oiwete yeni okuanu ya ikiri ya tiokerere aba to bato bara to kire. What do you think? James Kevin, you don't understand what will happen tomorrow. Ibarenya sa koile utilize properly. Ibarenya sa koile accept salvation. Unakwatana ki bunere, my dear friends. Leo na ndio wotole kwa okule. Ale mambitelie yango, telie yao. Nitugende kurubi tamero. Tegana kurubi tamero. Oyina ko mu Kristo kaba, oyine kwa yakaba, oyine mirimo kwa uya nyasaye. Yakora ne kintu cyangwa ki. Cyose no kumenya kwa once. Omwana abaseni me ya Yesu ero mutulito. Nena tusaba. Omwana ne tata nyasaye. Bya mwana asema roga ya lero. Bia manasa mangana oyo gotole kawakana kale alikuwa orukiri aiwe kwa manyene okaya orukiwetera aso gotongi bwao awe mochagaroni arengeri ngana ali buna watongitegura muninzi eri akabero kwa orukiwetera aso mwano aboro kwa orukiriye wetera asiringana liao bia manasa ngechwa kore ta twins wa kore trase kumet jonsibere tuabe toko wategera nyasaye abutole isaiga na barare omaneringa neriao unagwa kwanire inagetamero nkeyo turache gutamera ekarokare tuguru tugwairi akabero wono sinkero yomo oyo na mato oyo na nkoro na manyinga waka inganeri galiao litaborora abantu bao inganeri liao lita abantu barange inganeri liao litawa semeria inganeri liao litobeka maseni chotoro kawakana kale siseni kero ya moyo cha amara bawero manano bagweni abagwate mechano nyegusui elino batarero manene abunora olera babuya wono kitokuru atoka ina sichinga cheito tuasa bino tole na sobo tuko areke ko wanja kwao mambito merana tuakiritariao siseni akero yomo ubyegwa butoisane tuasa bino kwegena me ya Yesu oyo mutulito amen.